Hiche YouTube channel ana ve ho jouse, amasatah in nabonun kahin lemuvin ahi. Tuni hin kalunga kana gelkhoh jingjing thu khat kahin seidoh nomin ahi. Hichu ipi ham, nam dindohna dinga thilkhoh ti hi ahi. Sopite ho, leiset chunga hin koi jat koi nam hijongle, Pathen dettah a tahsan a, dihtah a Pathen hou chule Pathen lungdei lama chon ho, Pathen lungdei lam ipi ham ti hol jingjing nam kiti chu lhagao lang jing hilouvin, tahsa langa jong dindohna le khantouna anei jiuvin ahi. Hichun tuni hin nam dindohna dinga thilkhoh ti thupi mangchan ihoulim nomin ahi. Nam dindohna dinga hi ipi ngai ham? Nam dindohna ding hi ipi a kingam ham? Ti hi ana sei u hite. Amasapen in nam dindohna dinga thilkhoh masapen le athupi pen chu Pathen hetna nei hi ahi. Hinla Pathen hetna nei iti teng chule athukeu jinga het ti hi ahipon, Pathen gin le ja a nei, chule Pathen amatah kivaihomsah tina joh ahi. Pathen lekhabu Sam number 33 chang 12na ahin, hiti hin Pathen thun asei nai. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve. Pakai in agoulou dia alhendoh mite chu anunnom ahiuve atina ahi. Nam nunnom kiti chu, nam khangtou kiti chu itobang ham? Pathen, Pakai a manga kivaihomsah nam mite chu ahi. Chule Pathen in agoulou dinga alhendoh thei Pathen lungtoh nam mite chu ahi nai. Achung uva Pathen vaihomsah, Pathen lungtoh nam mite chu nam tamtah lah a Pathen in agoulou dinga alhendoh a, hiche nam chu phattheiboh chang nam hiding, hiche nam chu dingdoh ding hi ahi. Pathen hi nam jouse Pathen ahi. Kuki nam mite Pathen jong ahi. Nam dindohna le lhuhna kiti hi kasopite ho, Pathen khut a um ahi ahi. Nam tundoh ding le suhmang ding jong ama thaneina a um ahi ahi. Pathen in nam hatah khat jong chu asunem thei in, asumang thei in, leiset chunga athusim u kisei kit talou dingin nam kiletsah ho jong chu ana sumang in ahi. Hinla nam lhachom tah khat jong chu Pathen ahin het uva ahile, choisang in ahung um in, tundoh in ahung um in ahi. Pathen hi mi jouse chule nam jouse sempa Pathen ahi. Hinla nam tamtah hin Pathen hi anahsah pon, Pathen hi gin le ja in anei pon ahi. Pathen helou mihem, Pathen helou nam mite chu mangthah diu ahi. Hia chu Pathen hetna nei kiti, Pathen gin le ja a nei, Pathen amatah kivaihomsah kiti hi nam dindohna dinga thilkhoh masapen tah ahi. Ka nam mite ho, nam dindohna dinga thil dang dang bol jong leu hen, kivaipohna ijat semdoh jong leu hen, Pathen hetna le Pathen gin le jana ilah uva, aum kahseh a inam u dingdoh lou ding, inam u khangtou lou ding, phattheiboh jong chang lou ding hi ahi. Nam dindohna dingin nam lamkai ho Pathen hemi le jabol mi ahi angai e. Kuki nam mite hi kasopite ho, jukham puma kilamkaina noiya dingdoh lou hel ding ahi. Nam natohna hi kichepna thei ahi naisai poi. Hiche hi mi jousen ahet angai nai. Pathen hephalou a hinkho anop tah a mang nam lamkai hon itia jong nam atundoh jou lou diu, chuteng le nam hi dingdoh lou hel ding hi ahi. Chule Pathen hephalou nam lamkai a tungdoh thei bep seu nam mite chu itia lamdih a kalsong thei lou diu, chule khangtou jong khangtou lou diu ahi ti hi kahin seinom in ahi. Hiche hi kalungphatmo jeh a kasei in gel uvin, kapohnat jeh a, nam mite khankho kangailut jeh a kahin sei ahibouvin ahi. Sopi deium tahte ho, nam dindohna dingin nam lamkai ho Pathen hemi ahiu angaiyin, chule mipite chu Pathen lungdei lama chon mi ahiu angaiyin ahi. I thilgon u, i tohgon u, Pathen in approve abol hinam, Pathen lungdei hinam ti hi ngaito jing jing ding. I chondan, i namlhah u, i kalson dan u hi Pathen lungdei hinam ti hi i ngaito jing jing u angai in ahi. Pathen ngailutna pang louvin ka sopite ho, nam ngailutna ahuilhung jou ji pon ahi. Mihem khat chun itobang in nam ka ngailu e ti jongle Pathen ajabol louva, Pathen angailut louva ahile, atha hung chol ding, hiche chu huilhung jou lou hel ding ahi. I nam hi Pathen jabolna puma poh ding ahin, i nam hi Pathen ngailutna puma ngailut ding ahi. Hijeh a chu nam tundoh ding iti le Pathen hetna le ngailutna dihtah hi nei masat angai in ahi. Pathen ngailutna pang louva nam mite lah a chu kimelma ana um jing jing ding hi ahi. Pathen i ngailut teng le i nam mite chu abona kingailu thei ding, kingaidam tona jong um thei ding, kilungsetna le kipumkhatna jong um ding hi ahi. Ajeh chu mihem ngailutna hin nikho sot adai jou lou ahi. Pathen ngailutna chu i nei teng le ngaidam thei lou khat jong chu kingaidam thei ahi. Pathen ngailutna chu i nei teng le akipumkhat thei lou ding mihem jong chu kipumkhat thei ahi. Kimelmana lungthim nei jing puma kipumkhatna hoiya eihon i lah diu ham? Kimudana lungthim nei jing puma eihon hoilaiya chu nam khantouna i kilah diu ham? Hijeh a chu nam natong ding mihem ho chu Pathen hetna dihtah nei, chule Pathen ngailutna dihtah nei mi ahiu angai in ahi. Hiche teng chule nam dingdoh ding ahi ka sopite ho. Chule anina a nam dindohna dinga thil khoh kahin seinom chu ahile, nam khat dindohna dingin nam mi hina kichehtah nei a, chule hiche a chu dettah a nam khatna kipumkhatna dinkhom angai in ahi. Pathen in mihem hi achangseh a hing dinga asem ahipoi ti hi kahin seinom in ahi. Hingkhom dinga, khangtou khom dinga eisem u ahi. I hinkhom teng le kikhangtou ahi ahi. Hichu iti hung umdoh thei ding ham? Nam khat hina neiya hinkhom a khantou khom ding hi ahi. Hiche hi Pathen in jong adei hi ahi. Hijeh a chu Pathen in Abraham chu phatthei ana boh a, keiman nangma hi nam lentah a kasemdoh ding nahi, ati ahi. Pathen in Abraham phatthei ana boh chun, keiman nangma hi mi thupi tah a kasemdoh ding nahi ti seh seh ahipoi. Keiman nangma hi nam lentah khat na kasemdoh ding nahi. Chilha ahin nei ding chu ahi. Nam khat ahung hi ding chu ahi. Hiche chun achehchao diu adeilou jeh chun, akipumkhatna diuva chu nam ati hi ahi. Mi jousen nam khat hina dettah a atuhchah a, hiche nam khat hina a chu kipumkhat tah a adinkhom uva, nam khat hina chu ahinpi tengule, hiche nam chu leichunga mi jouse het hung hi ding, hiche nam chu leichunga mi jouse mitmu a hung dingdoh ding ahi. Ka sopite ho, hijeh a chu eihon jong nam khat ihinau, i chu phatecha ikihet chet nauva, hiche a chu kipumkhat tah a idinkhom tengule, inam u khangtou ding hi ahi. Nam mi hina kicheh tah nei theilou, ahilouleh nam mi hina kicheh tah nei nomlou mihem ho chu chehchao jing jing diu, itia jong hitobang mihem ho chun kipumkhatna dihtah nei theilou diu, chule itia jong dingdoh lou diu ahi. Adinkhomna di neilou mihem ho chu iti kipumkhat ding ham? Hiche jeh a chu idinkhomna diu chu nam khat hina a idinkhom diu chu hi ahi. Aten ngai hite ka sopite ho. In khat sahdohna ding ahin, alim agong, a blueprint aum masat angai nai. A blueprint aum louleh ipi chu kijui ding ham? Hiche jeh a chu a blueprint chu, iti ham, a structure, akhum iti kipu ding ham, itobang design hi ding ham, hiche ho jouse chu blueprint akiti e, alim agong tiu hite. Nam khat tundohna dinga jong a blueprint, alim agong kicheh tah a um angai nahi. Hichu ipi ham? nam khat hina kicheh tah nei a, nam khat hina a kipumkhat tah a dinkhom a natoh chu ahi. Hiche jeh a chu nam dingdoh ahin ati uva ahile, nam khat hina kicheh tah nei a, hiche nam khat hina a chu kipumkhatna dinkhom a, pankhom a natoh khom chu nam dindohna dinga thil khoh hi ahi. I lunggel a jong kipumkhatna lunggel nei ding. Tengle i thilgon a jong kipumkhat tah a thilgon khom ding. I natohna a jong kipumkhat tah a natoh a mason khom ding, machal khom ding, kalson khom ding hi ahi ti hi kahin seinom in ahi. Chule athumna a kahin seinom chu ahile, nam tundohna dinga thil khoh pentah khat, nam dindohna dinga thil khoh pentah khat chu ahile, nam ngailutna dihtah nei hi ahi. Mi jouse i kipumkhatna, i nam chu i ngailut cheh tengle, hiche nam mite lah a chu kihetthemtona, kikhotona, kingaidamtona, kipumkhatna, kisahdohtona hung um ding, nam jong tundoh a hung um ding ahi. Nam ngailutna neilou ho chun iti nam khat hina a dingdoh thei mong mong ding u ham? Ka sopite ho, hiche hi kahin seinom in ahi. Phatecha na ngaisoh kei uvin. Phung ngailutna sanga nam ngailutna alet joh teng nam dingdoh thei ding ham? Phung ngailu mihem ho lah a chu iti mong mong a nam dingdoh ding ham? Phung ngailut kiti hi phatechan ngai uvin. Nam dindohna dinga melma len pentah ahi. Hiche chu eihon ichepi u ahi. Hiche jeh a chu inam u hi dingdoh theilou hi ahi. Ka sopi deitah te ho, iphung u chu itai tilouva ikisut ding mong u ahi. Hoiya hung kon ihiu ham, koi son koi chela ham ti hi ikihet diu ahi. Amavang nam ngailu talouvin, iphung chu kingailut cheh u hitin, phung machalna ding seh seh chu ngaito talou, nam kona ngailut ding hitam? Phung le chang ngailu ngen ihiuva, phung le chang ngailu mihem ho chu nam lamkai a ipansah jing uva ahile, itiba nam dingdoh ding ham? Tuni phatechan kingaito hite. Hijeh a chu nam dingdoh hen itiuva ahile, phung ngailutna kiti hi ithisan uva, nam ngailutna dihtah hi inei u angai in ahi. Adehset in khangthah ho dingin kahin seinom in ahi. Ipu ipa te hovin ana ngailut mana chu eihon jong ingailut jom jing diu tina ahipoi. Pao le ham kiheto thei cheh ihiuve. Chondan khandan kibang gol cheh ihiuve. Hiche jeh a chu khangthah hon i mentality u, i concept u ikhel phat u ahitai. Ipu ipa te hon ama ama phung cheh ana kingailut kha uva, icheh chao tauva ahijongle, tua hiche ho chu ilha phat u ahitai. Ka sopi deitah te ho, khangthah te ho, tunia hi kahin tilkhou nom nahiuve. Nam ngailu ding mi alhom tai. Min aphung cheh a kingailutna ahile, nam ngailu ding mi alhom tan ahi. Hiche jeh chun nam ngailu tau hite tia hi nabon uva, ase asen, nungah gollhang nupi upa tehse nabon uva kahin tem nahiuve. Nam dindohna ding hi nam ngailutna dihtah neina chunga kingam hi ahi. Sopi deitah te ho, phung ngailutna thisan u hitin, nam ngailu tau hite ti hi kahin tem nom nau hi ahi. Hiche jeh a chu mi jousen nam ngailutna inei uva, nam dinga ken jong ipi kabol thei um am ti ngaito puma pan ila uva, ipan khom uva, idin khom teng ule inam u hi dingdoh thei ding bou ahi. Nam ngailutna hin, phaten ngai u hite, nam ngailutna hin mipi kipumkhatna asemdoh hi ahi. Akingailu ho chu kipumkhatna hi ahi. Chule ikingailutnau a concept chu khat ahi angai. Hichu ipi dem, nam ngailutna neikhom, phung ngailu cheh chu kipumkhat theilou ding hi ahi. Pathen ngailu cheh chu Pathen mina kipumkhat ahi ahi. Nam ngailu cheh chu nam khat hina a kipumkhat ahi ahi. Chule nam ngailutna inei teng chule nam dindohna dinga lunggel le natohna a thahatna kinei ahi ahi. Nam ngailu mihem ho hin thahatna anei a, chule kipumkhatna anei a, achaina a hansanna anei ahi. Ibola nam dinga ihansan theilou ham? Ajeh chu nam dinga khat le ni ahung hangsan ho jong nam ngailutna ineilou jeh uva chu achanga ding ji ahitai. Kakipah e, tulanga hin nam dinga genthei thoh ho dinpi ji in hetauvin, ol ol in in hetauvin ahi. Phung ngailu ho sanga chu nam ngailu ho chu iha chu jo diu hi ahi. Phung ngailu ho sanga chu nam ngailu ho chu iha del jo diu hi ahi. Nam ngailutna dingin phunga kibanpa khelkhel ngaipoi. Jangpena inam chu ngailut ding ahi jinge. Organic unity khat ihinauva, keiho hi nam khat kahiuve tia ikingailut jeng teng ule kibanpa ngailou hi ahi. Jangpena nam khat hina a chu ikingailut thei jeng diu hi ahi. Kasopi deitah teho, nam gentheina puna a natpi hon bou nam dammona ajendam thei diu hi ahi. Nam dammona napuna nam. Mi jouse lamkai ihi thei pouve. Mi jouse natong ahi thei pouve. Ahile insung maicham nasemna a, nam kigotchepna le nam mite gentheina dinga hi mitlhi longa ijat vei natao kha ta em? Kei jong Pathen natong kahi, Reverend kahi. Adihlou in nam ngailu hite katipoi. Inam mite louva Pathen natong atamjo hi ihiuvin ahi. Kei bon ahile kum 20 tobang hi midang jat dang lah a natong in kana pang e. Hinla kanam hi kangailu e. Hoiya che jongleng kahung kile kitna ding chu kanam mite lah ahi bouve. Inatohnau atamjo inam mite lah u ahi. Inam mite genthei tale Pathen natong hon jong hoilai muna chun aitoh diu ham? Hiche jeh chun tuni hin Pathen natong kahi ti hon jong, Pathen vahchoina lasa kahi ti hon jong, lamdih tah in Pathen ngailutna nei pumin inam u hi ngailu tau hite. Nam ngailu ding aum tapoi. Nam ngailu ding alhom tai. Nam dinga kitah khat le ni hung um ho jong genthei tah in hinkho imansah tauvin, apan huh ding aum tapon ahi. Hiche jeh a chu tunia hi kanam mite hoilai a um jongleu chun kahin temna ahiuve. Nam gentheina hi inatpi uva ipohnan angai e. Lamkai in ipang soh kei thei pouve. Hijongle iumna mun uva Pathen minin mitlhi longin nam dingin taona imanpeh thei uvin ahi. Nam ngailutna nei mihem ho nam bou chu tundoh um ding, dingdoh ding ahi. Kasopi deitah teho, nam khat tundohna dingin Pathen hetna dihtah nei angai in ahi. Nam khat hina dettah neiya, hiche nam khat hina a chu kipumkhatna dinkhoma natoh khom angai in ahi. Chule nam dindohna dingin nam ngailutna dettah nei angai in ahi. Khaye kasopite ho, muntina um kanam mite ho, ichung Pathen loupina dingin, ichung Pathen choi-atna dingin, le inam dindohna dingin, kipumkhatna pankhoma mano khom ding ngaito tau hite. Gam le nam tundohna dinga pankhom phat ahi mong mong tai. Igei sang ule lokhom mo hela theche a ihung um diu. Chule ipu ipa gam kum tamtah ina chennau gam jouse jong hi ihin lhasoh kha diu ahi. Neocha cha lunggel kikhen jana inei ho, lunggel kibah louna inei ho, pendola phung le chang neiya ihung penna ho ikikhentel nau chu haimil u hitin, inam diuvin lunggel tau hite. Hung uvin kamite, kanam mite, twi banga lungkhomin, nam dindohna dingin panla khom tau hite. Nam jouse hin tungdoh pa, Hatchungnung Pakai Pathen chun eiho nam jong adindoh a akhantou theina dingin phatthei eibohpeh tauhen. Kasopi deitah teho, avelin kahin seinom e. Inam u agentheina le akigotchepna muntina genthei thohnau hi aphaset tai. Neocha cha eiho lunggel kitoh lou jeh a ikithangtom tonau le ikilunghannau, ikimelmahnau hi govam ding ahi tou hite. Khat le khat kingaidam tou hite. Mihem chu lunggel iti ba kibang chet thei ding ham? Lunggel akibah chet talou jongle nam ngailutna in kibang u hite. Thilgon akibah chet talou jongle nam makho dinga thil igon u hi kibang jingjing hen. Hichun nam dingin kipumkhat ten dingkhom u hitin, chung Pathen lungdei in hinkho mang u hitin, ichung Pathen min loupina dingin hiche nam ding hin pan lakhom tau hite. Hiche nam dindohna dinga thilkhoh ti video hung kisema houlimna ana ngai ho jouse, Pakai Pathen in naumna mun cheh uva phatthei naboh hen lang. Chule hiche Kuki nam hi Pathen in eihin tundohpeh tauhen.